Tsawra ai nu wa ni, ya dai na gaw, hpan lahkawng bai tsun dan mayu ai hku re. Langai mi gaw dai ni, munghpawm, Myanmar mungdan hta e tsun lang nga ai, တိုင်းရင်းသား ngu ai ga si rai na re. Bai nna lahkawng gaw, dai ni anhte ndai Wunpawng mungdan kata hta e tsun lang nga ai, baw sang ngu ai rai na re. Ndai hpan lahkawng hpe e tsun dan mayu ai, shingdaw dan mayu ai hku re. Rai yang gaw, shawng nnan တိုင်းရင်းသား nga hpe anhte ni sa wa yu ga. Anhte ni kaji shaloi kaw na, na wa ai, mu mada wa ai, lu hti wa ai, tsun hkai hkrat wa ai gaw, Myen mung hta e တိုင်းရင်းသား ရှစ်မျိုး, Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Bama, Mon, Rakhine, Shan nga di na, တိုင်းရင်းသားရှစ်မျိုး nga ai nga nna, laika kaw anhte ni lu sharin wa ai. Rai timung, ya anhte ni kaja nan, ndai Facebook hkan n nga, shinggan mawdaw daru hkan n nga, kaga shara hkan anhte ni magam bungli ni hte seng nna n nga, shachyen hkat ai shaloi, ကျွန်တော်ကတိုင်းရင်းသားပါ nga nna tsun chye ga ai. Lai wa sai ten Myanmar Idol kaw e shang shingjawng ai, mying gaw n tsun sana re, yu ngwi ninghring langai mung, ကျမတို့ကတိုင်းရင်းသားဆိုတော့စကားမပီဘူးပေါ့ nga nna tsun ai. Bai nna, sumla hkrung shayi langai mi mung, ကျမတို့ကတိုင်းရင်းသားဆိုတော့စကားဝေးတာပေါ့ nga di na tsun ai. Ya ma Myanmar celebrity hkan e nkau interview hkan e, Sam shingni ninghring ni n nga, anhte gaw တိုင်းရင်းသား re nga nna tsun ai. Ya hpang e ndai zawn rai lam ni grau grau byin wa na tsang ai majaw, ya dai na tsun mayu ai hku re. တိုင်းရင်းသား ngu ai gaw Myen mung hta e matsat nga ai. Ndai lai wa sai 2015 kun, ngai shaning gaw atsawm n matsing mat sai, dai ten gaw pawng hpawm n rai shi ai. KDP party rung rai nga ai du kahtawng hta, 88 kaw na aru arat, 88 hta lawm wa ai, Ko Ko Ji, shanhte ni du na re nga di na, shi hte e laika ka sara hkawng masum du na re nga na, sa hkrum ai. Dai shaloi, Ko Ko Ji wa gaw, anhte ni hpe, ခင်ဗျားတို့တိုင်းရင်းသားတွေ၊ တိုင်းရင်းသားတွေ nga na grai tsun ai. Dai majaw ngai dai hpe n na ra ai majaw, rawt tsap rai nna tsun dat ai. Ko Ko Ji hpe, ngai chye na ai gaw, anhte ni laika sharin wa ai kaw nna, Myen mung hta တိုင်းရင်းသားရှစ်မျိုး nga ai nga na sharin wa ai. Dai hku na nye myit hta bang da ai. Rai tim, dai ni gaw, ခင်ဗျားတို့တိုင်းရင်းသားတွေ၊ တိုင်းရင်းသားဒေသမှာတိုင်းရင်းသားတွေ nga nna, dai hku nga tsun ai hpe ngai n na ra ai ngu. Hpa majaw anhte hpe gaw တိုင်းရင်းသား nga nna tsun a ta? Ya nanhte hkum nanhte gaw တိုင်းရင်းသား nga nna n hkam la wa ai ni grai law wa ai, ndai gaw ginhka ai zawn zawn rai nna grai byin nga ai ngu. Dai majaw, lawu ga hta e nga ai Myen hpunau ni nan mung, Bama ni nan mung, တိုင်းရင်းသား re ai hpe hkam la ra ai. Bama ma တိုင်းရင်းသား langai re, anhte jan ai ခုနစ်မျိုး mung တိုင်းရင်းသား re, yawng hkra gaw တိုင်းရင်းသား sha re. Dai majaw, တိုင်းရင်းသား nga manang wa hpe tsun dat na nga yang, tinang ma တိုင်းရင်းသား re ai hpe galoi ma dum let tsun shaga ga, ngu di na ngai Ko Ko Ji hpe dai hku tsun dat ai. Shaloi shi grai hkap la ai i, a, rai nga ai da, nang tsun ai jaw nga ai nga, ngai tsun shaga shut kau ai re, chye na ya rit nga, shi kalang ta dai gaw yin la ai. Tawngban ai madang n rai tim pyi naw, shi mara hpe shi shut ai nga yin la ai madang de, shi tsun nna, nsen ni hpe e shai mat wa ai. Ngai gaw matut nna ndai hta grai naw tsun mayu rai nga, rai timung, dai shani na ga baw gaw dai tsun hkat na ga baw n re ai majaw, ngai mung dai ram hte e hkring mat ai. Ya anhte ni ndai Myen ni hta Anhte ni hpe gaw တိုင်းရင်းသား, တိုင်းရင်းသား nga di na grai garan ginhka ai lam ni nga ai. Shanhte hkum shanhte တိုင်းရင်းသား n re ai zawn, shanhte hkum shanhte gaw လူမျိုးကြီး zawn, mungdan hpe madu da ai ni zawn, yawng hpe ndai Bama ngu ai na mungdan kata kaw e yawng hpe hta gang bang da ai zawn rai nna, nkau dai hku nga tsun chye ai. တိုင်းရင်းသားတွေ, တိုင်းရင်းသားတွေ nga. Dai hpe anhte တိုင်းရင်းသား ni mung, marai matsat hkam la na hpe, marai matsat n hkam la ai sha, jan ai sanit, Bama nlawm ai sha jan ai sanit gaw, tinang hkum, tinang တိုင်းရင်းသား nga na myit kaji, ကျွန်တော်တို့ တိုင်းရင်းသားတွေက, တိုင်းရင်းသားတွေဆိုတော့, တိုင်းရင်းသားတွေဆိုတော့ စကားမပီဘူးပေါ့။ Kaja nga yang တိုင်းရင်းသားမို့လို့ စကားမပီတာ မဟုတ်ဘူး။ Bama n re ai majaw, Bama saga n pri ai, ndai rai nga ai, anhte ni. Bama n re ai majaw, Bama saga n pri ai. Lama na ndai hkang n rai yang, Myen mung hkang ga chye na n re, Sam n rai yang, Myen mung Sam ga chye na n re, dai hku sha rai nga ai. Dai gaw langai hte langai tsun mayu ai gaw, amyu n bung ai majaw, langai hte langai amyu n bung ai, aga n bung ai majaw, langai a ga hpe langai n chye ai, chye tim pyi naw shaga wa ai shaloi nsen n pra ai, atsawm sha jaw hkra n lu hkan shaga ai, dai she re. တိုင်းရင်းသား re ai majaw, nga nna တိုင်းရင်းသား, တိုင်းရင်းသား nga, dai hku n rai nga ai. တိုင်းရင်းသား gaw yawng hkra matsat ting gaw, တိုင်းရင်းသား rai nga ai. Ya ndai gaw, ya anhte ni munghpawm, Myanmar mungdan hta e byin nga ai lam rai nga ai. Ya dai ni anhte ndai Wunpawng mungdan kata hta mung, dai zawn rai nna byin ai lam ni, Lawng Waw laika hpe, Baw Sang laika nga tsun kau ya ai. Rai gaw, anhte ni yawng chye ai gaw, Myen mungdan hta tara shang masat da ai မျိုးနွယ်စု, ndai ni gaw Baw Sang rai nga ai, ga shadawn Kachin မျိုးနွယ်စု hta e, Jinghpaw, Lawng Waw, Lachik, Zaiwa, Lisu, Rawang, kru rai nga ai. Ya dai ni Ngaw Chang bai shalawm ga nga yang gaw, sanit, dai gaw kaga ni naw nga ai i anhte hta e, ram ram naw nga ai, 12, 14, dai de pyi naw mai hti jat la, tsun ga nga yang. Rai timung, ya anhte ni ntsa lam hku na, law malawng chye na nna, ya tara shang hku masat lang ai gaw, Baw Sang kru nga na hkap la ai. Dai hpe e, Lawng Waw laika hpe Baw Sang laika, Lachik laika hpe Baw Sang laika nga tsun na rai yang, Jinghpaw laika mung Baw Sang laika sha rai nga ai. Dai hpe ma ngai tsun mayu ai hku rai nga ai. Ya anhte ni ndai Myen mung, munghpawm Myanmar mungdan hta yu dat ga nga yang, ya Myen ni na Bama laika hpe, anhte ni Bama laika nga nna lang mayu ai. Dai rai nga, Myanmar laika n re, Bama laika, dai rai nga, Bama laika hpe e, anhte munghpawm Myanmar mungdan hta nga ai yawng hkra jawm jai lang ai, Bama laika, Myanmar laika gaw, anhte yawng a laika gaw Myanmar laika hku na rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte ni lang taw ai, ndai din din, din din, din din rai na ka ai, ndai laika gaw Bama laika rai nga ai. Ndai gaw pyu kaw na gale du wa ai, lang wa ai. Ndai din din, din din rai hkawan na ka ai, ndai gaw Bama laika rai nga ai. Ndai ni yawng gaw တိုင်းရင်းသား laika rai nga ai. Dai zawn sha ya anhte ni ndai amyu sha kata hta yu dat ga nga yang mung, Baw Sang kru nga ai. Dai majaw, Lawng Waw laika, Lachik laika, Zaiwa laika, Ngaw Chang laika, Rawang laika, Lisu laika, Zaiwa laika, ndai ni hpe gaw Baw Sang laika, dai nanhte Baw Sang laika, nanhte Baw Sang laika nga tsun ai. Shaloi gaw, Jinghpaw laika mung ndai Baw Sang kru kaw lawm ai laika re, Baw Sang kru kaw lawm ai amyu a laika, Jinghpaw a laika re ai majaw, ndai mung Baw Sang laika sha re ngu ai hpe ngai gaw chye na shangun mayu ai. Dai majaw, anhte kaga ni hpe e, Baw Sang laika, nanhte Baw Sang ni law, Baw Sang ni, nga nna tsun dat na rai yang, anhte ni, mi yet, Bama ni, Myen ni, tsun ai zawn, ခင်ဗျားတို့ တိုင်းရင်းသားတွေ, တိုင်းရင်းသားတွေ nga hte wa bung wa ai. Shaloi gaw, Myen ni anhte ni hpe e, တိုင်းရင်းသားတွေ, တိုင်းရင်းသားတွေ nga nna tsun yang, anhte ni ginhka ai zawn nga na, n na ra ai zawn, Ya anhte ndai baw sang kru kata hta mung, dai nanhte baw sang ni, baw sang ni nga nna, baw sang laika, baw sang laika nga yang, nau wa madat yang, n manu ai. Hpa majaw, baw sang laika ngu ai gaw, yawng baw sang laika sha re, Jinghpaw laika mung baw sang kata kaw lawm ai Jinghpaw laika rai nga ai. Dai majaw, Jinghpaw laika mung baw sang laika re. Ya anhte ni chye na da na gaw, ndai baw sang laika, Jinghpaw laika hpe e, dai ni anhte yawng hkra gaw jawm lang ai, bung hku nna jawm jai lang ai, ndai rai nga ai, ndai rai nga ai. Ya dai ni anhte ni ndai munghpawm Myanmar mungdan hta e, anhte ni tsun chye ai, ndai, anhte ni gaw Myanmar laika lang ai n re, Bama laika hpe anhte ni naingan daw hta e yawng tawng hku nna jawm lang ai re, nga nna nkau myit su salang ni tsun chye ai. Dai hte maren sha re, ya dai ni anhte ni mung, Jinghpaw laika hpe e, anhte ni bung hku nna jawm lang ai, ya nkau hta e ndai rung lang hku na, anhte ni lang ai, ndai rai nga ai. Dai majaw, Jinghpaw laika mung baw sang laika re ai, Myen laika mung taingyintha laika re ai. Ya Myen ni mung ndai grai galaw sai, jawng hkan e i, kai, taingyintha tsa pe tim me, taingyintha tsa pe tim me nga na, shanhte na Myen laika gaw taingyintha tsa pe n rai yang, hpa baw tsa pe? Myen mungda taingyintha gaw shit myu nga ai, anhte ni chye ai. Rai yang, ndai Myen laika gaw taingyintha tsa pe n yang, hpa tsa pe? Dai rai nga. Ya Myen ngu ai taingyintha ni na tsa pe hpe anhte ni gaw bung hku jawm lang ai, dai rai nga. Ya shanhte ni na n-gup kaw na mung, kai, ahku, di Ahtaka chyawng, di Mulun chyawng ma, di Amaka chyawng ma, tainyin tsa pe tim me, tainyin tsa pe tim de asi asin, taingyintha tsa pe tim de asi asin, nga nna garan ai zawn zawn nga, ndai lam ni, ya munghpawm Myanmar mungdan hta mung dai hku tsun shaga ai, ram ram madat yang n manu ai lam ni nga ai. Ya dai zawn n byin na matu, anhte hta e manang ni byin wa ai shaloi, manang ni tsun wa ai shaloi, anhte hta e hkam sha na anhte ni myit hta e n pyaw ai zawn, anhte ndai baw sang kru, Wunpawng amyu sha ni kata hta ndai zawn e n byin na matu mung, anhte ni jau kaw nna, chye na hkawn hkrang da let jau kaw nna, hkyen lajang ra ai lam rai nga ai. Dai majaw ya anhte ni ndai kaga, Lawng Waw, Lachik, Zaiwa, Ngaw Chang, ndai Rawang, ndai laika ni hpe Lisu, ndai laika ni hpe baw sang laika nga nna tsun ai zawn, Jinghpaw laika hpe mung, ndai mung baw sang kru kaw na laika langai re ai majaw, ndai Jinghpaw laika mung baw sang laika re ngu hpe anhte ni hkam la ga. Anhte ni dai hpe e myit hta e, myit dam lata ai hte chye na da ga, manang ni a gaw baw sang laika, anhte na gaw baw sang laika n re ai, dai hku n rai nga ai. Baw sang laika sha re ndai Jinghpaw laika mung, dai Jinghpaw laika hpe anhte yawng hkra gaw bung hku nna jawm lang ai, rung lang hku nna jawm lang ai, hpa majaw ndai Jinghpaw laika hte Chyum laika ni, mahkawn buk ni hpe shawng nnan shabyin dat ai, shawng nnan lu gyin dat ai re ai majaw, ndai Jinghpaw laika hpe e, anhte jan ai ni gaw yawng hkra jawm lang ai, jawm sharin ai, jawm akyu jashawn ai, rung jai hku na jawm lang ai, ndai rai nga ai. Dai majaw, ndai Jinghpaw laika mung, baw sang laika langai re ngu ai hpe anhte ni mung chye na da ga, kaga ni hpe mung dai nanhte a baw sang laika, baw sang laika nga na yu kahti ai hpan ni i, dai zawn rai ni n tsun ga, n shaga ga, ndai rai nga ai. Jinghpaw laika hpe baw sang laika re ngu tsun dat nna, pawt mayu ai ni mung grai nga wa chye ai, grai nga wa chye. Hpa majaw, dai hku pawt ai ni gaw shawang myit n dam lada ai majaw mung rai na re. Bai nna lahkawng gaw, tinggyeng myit, myit mayu ai majaw mung gaw rai na re. Rai timung, kaja nan atsawm sha, tsawra ai hte, shawang myit dam lada ai hte, tinggyeng myit n lawm ai hte, bai nna bawnu nyen hte atsawm sha, aw, ndai gaw rai nga ai, ndai gaw byin ging nga ai, ndai hkaw gaw jaw nga ai ngu hpe sung sung tang tang myit yu ai masha langai a matu gaw, ndai baw sang kru hta e lawm ai Jinghpaw ngu ai a laika hpe e, baw sang laika ngu tsun yang, n pawt na re ngu na ngai gaw kam ai. Ya ndai baw sang laika, Jinghpaw laika hpe dai ni anhte yawng hkra gaw jawm lang nga ai, jawm jai lang nga ai re. Ngai mung ndai Jinghpaw laika hpe shawng chye ai, ndai Jinghpaw laika hte shawng hpaji hkaja ai. Jan na ndai anhte ni a yang ai lachik laika, lawng waw laika ni gaw, Jinghpaw laika a she sin naw sin ngu na bai hkaja nna chye wa ai lam ni rai nga, yang ai ndai Zaiwa laika bai kaji kajaw hkan hkaja taw nga, ndai Chyum laika app kaw na i, ndai Bible app kaw na shanhte ni voice hte galaw da, dai gaw ngai ma kaji ji gaw hkan yu shaman taw nga, tsun mayu ai gaw ya anhte ni yawng hkra gaw, baw sang laika ni re, shawng lu ai hte hpang lu ai sha shai ai hku re, dai rai nga ai. Ya anhte Myen mung kata kaw mung, တိုင်းရင်းသား ရှစ်မျိုး ရှိတယ်, dai rai nga ai. ဗမာစာလည်း တိုင်းရင်းသားစာပေပဲ, hpa majaw, ဗမာစာက ရှေးဦးစွာ shawng nnan lu hpang ai re ai majaw, shi hpe yawng hkra jawm lang nna, shi hpe bawng hku nna, dai ni anhte ni lang ai. Dai majaw, ဗမာစာ mung တိုင်းရင်းသားစာ re. Dai zawn sha anhte ni baw sang kru, ndai hta jan e chyawm naw nga ai, ya kru ngu ga, ndai kata hta e lang nga ai, Jinghpaw laika mung shawng nnan lu ai laika, shawng nnan anhte ni yawng hkra jawm lang wa ai laika ndai rai nga ai, manu dan ai ndai laika rai nga ai, ndai mung shawng nnan lu ai laika, baw sang laika rai nga ai, dai gaw kaga ni laika bai hkan lu wa ai, ndai hku re. Dai majaw anhte ni ndai တိုင်းရင်းသား ngu ai hte baw sang ngu ai hpe e anhte ni chye na ga, Myen mung hta e ndai ဗမာ mung တိုင်းရင်းသား re, တိုင်းရင်းသား gaw ရှစ်မျိုး nga ai, dai rai nga ai. Dai majaw ဗမာစာ mung တိုင်းရင်းသားစာ re, bawng hku jawm lang ai, dai hpe e chye na let, ya anhte ni ndai baw sang kru hta mung, Jinghpaw ngu ai mung baw sang langai mi rai nga ai. Bai nna ndai Jinghpaw laika ngu ai mung shawng nnan lu ai baw sang langai a laika, dai hpe e, dai laika shawng pru wa ai majaw, dai hpe anhte yawng hkra jawm hkaja nna, dai hte jawm myi hpaw na na na, dai hte chye chyang wa ai masha ni mung grai law ai, ndai hku re. Rai timung, ndai anhte ni Wunpawng mungdan kata hta yawng hkra Jinghpaw laika chye chyalu rai na sai ngu ma n myit ga i, n chye ai shara ni mung grai naw nga ai. Rai timung, shawng nnan laika lu wa ai gaw, Jinghpaw laika shawng lu wa ai. Dai majaw, ndai baw sang Jinghpaw laika hpe e yawng hkra jawm lang ai, yawng hkra dai ni rung lang hku na mung, jawm lang wa ai, law malawng jai lang wa ai gaw, ndai re. Dai majaw, anhte ni yawng hkra, yawng gaw baw sang re ai, yawng gaw တိုင်းရင်းသား re ai ngu hpe bang da ga, anhte ni tsun shaga wa yang mung, ndai hpe myit hta bang rai nna tsun shaga wa ga, tinang hkum tinang mung, ha, ကျွန်မကတော့ တိုင်းရင်းသားပါ, ကျွန်တော်ကတော့ တိုင်းရင်းသားပါ nga nna myit n kaji ra ai. တိုင်းရင်းသား ngu ai gaw matsat ting rai sai. တိုင်းရင်းသား ရှစ်မျိုးစလုံးက တိုင်းရင်းသားပဲ, dai re. Bai na anhte Wunpawng myu sha ni kata hta e mung, a, ngai gaw baw sang Lawng Waw wa re, ngai gaw baw sang Lisu wa re, ngai gaw baw sang Rawang wa re, dai hku n myit ga, Jinghpaw mung baw sang rai nga ai, baw sang kru rai nga ai, ndai hpe anhte ni dum ga, htawm e hpang e chyawm e gaw baw sang ngu ai amying kata hta kru shang n-ga na mung jat wa na hpe mung, ngai gaw mu mada shingran nga ai, ndai lam ni mung nga ai. Dai majaw tsun mayu ai gaw, anhte ni yawng hkra gaw, ndai tsun shaga shaloi, kadai mung gumrawng mat ai baw, rai dum mat ai baw, n re sha, atsawm sha, chye na hkawn hkrang let tsun shaga ga, တိုင်းရင်းသား law, baw sang law nga na ma n garan ga, myit n kaji ga, တိုင်းရင်းသား mung hpawm Myanmar mungdan hta nga ai yawng gaw တိုင်းရင်းသား re ai. Ndai Wunpawng mungdan kata hta nga ai amyu baw sang kru ting gaw baw sang re ai. Dai majaw, baw sang laika gaw yawng hkra gaw baw sang laika sha rai nga ai, yawng hkra gaw တိုင်းရင်းသား စာပေ sha rai nga ai, ngu ai hpe e tsun dan let, ya anhte ni mu mada chye na lu na matu ndai hku jahpra dan ai re ai hpang e anhte jai lang sa wa yang mung, galoi ma ndai hpe e tinang တိုင်းရင်းသား nga tsun dat na shaloi dum ga, aw, shi ma တိုင်းရင်းသား sha re wa, ngu ni dum ga i, ndai ram mi tsun dan ai hku re. Npu hkan e comment ni hkan e, anhte ni manu ai hku na jawm, ndai gaw jahkum shatsup ai lam, jahpring shatsup ai lam ni galaw ga, hpang e rai yang discussion ni maga de mung bai, gawng ngwi ngwi sa wa na re, dai na gaw ndai တိုင်းရင်းသား hte baw sang ngu ai ga baw lahkawng hte e ginchyum ai hku re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya mu ga, grau na kahkyin gumdin ai maga, grau na tsawra myit dam lata ai maga de sa ga, tsaw ai hpe e anhte ni shara na, nem ai hkaraw nhkap ni hpe anhte ni jahpring na maren sha rai nna jawm sa ga, an nau ni re ai, nang grau ngai grau, nang tsaw ngai tsaw n re ai sha, maren sha sa ga, ndai hpe e tsun mayu ai lam re, chyeju grai kaba sai.